Kuringana na ene matatu kaunti-ini ya Nakuru kwa ihinda makoretwo makihiuranirio guku magitukanirwo kuria magirirwo ni guikara riu makiorota utongoria wa kaunti ino makiuga ni magite njira ya gutuithania ndugamano. Kwa nini watu wa matatu wanateswa? Kwa nini watu wachuuzi wanateswa? Kwa nini watu binafsi kama huyu wananyang'anyo ardhi zao kifua? Maugite maabitha a borithi nio makoretwo makihuthirwo kumagagia guku makiuria mutongoria wa bururi kuingirira ndeto eno na kumateithiriria. Hatuwezi kukaa hivi, mtu akitaka kwenda choo hakuna choo. Wakati mvua inanyesha huwezi jizuia. Mama ambaye ako na mimba hata mlemavu hawezi toka town na kuja stage hapa. Lawrence Mwangi nake ni umwe wa aria makoretwo magiteta akiuga aheanire gicunji kia mugunda wake kihuthirwo kwa ihinda ria mieri 4 na gitumike ta thiteji niguo guthathaura ngari thiteji-ini nene. Ndeto iria yaiguithanirio ni gavana wa kaunti ino Lee Kinyanjui indi ndaigana gucokerio mugunda wake thutha wa ihinda riri guthira. Ahidi atarudi ajenge vile ilikuwa na alipe hasara yote, na miezi 4 iliisha 30th July. Na tangu siku hiyo hawajawahi ondoka na hajawahi onekana na hajawahi omba tena na wanaendelea kutumia. Mwangi augite ona thengia wa mieri 4 iria maiguithanirie na gavana kuinikirira ndari ndumiriri amukirite kuma kuri gavana, akiuga ona ni kuri na mibango iratabanio ya gwaka kiwanja giake na gituike gia kaunti guku, akiuga weti kiwanja endagia indi no guteithiriria. Hii ni mali yangu, nina dokumenti zangu zote na hatuna uhusiano na kaunti na haijawahi kuwa ya kaunti ya Nakuru tangu dunia ilipoumbwa. Ene biashara nao maugite biashara mwena uyu ni itebebete na njira nene kuona ni gukoretwo na utongoria wa githuri, makiuga ona maikia mateta matikoretwo magithikiririo, riu makiuria thirikari nene kuingirira ndeto eno na kumateithiriria. Kona macho haoni, ako na masikio hasikii, ako na mdomo haongei. Ni mtu ambaye anatumia polisi vibaya. Na bwana Fred Matiang'i tunaomba kwamba aipoa iweze kuja Nakuru kuchunguza polisi. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.